Žene iz udruženja žena oboljelih, liječenih i izliječenih od tumora dojke nismo same. Gračanica ne propuštaju niti jednu priliku da pokažu dio svojih aktivnosti, da ohrabre oboljele žene i da budu podrška jedna drugoj. Posljednja subota u martu se tradicionalno obilježava kao Svjetski dan narcisa s ciljem osvještavanja o prevenciji i ranom otkrivanju raka dojki. Kako su ove godine vremenske prilike bile takve da su omogućile ranije cvjetanje narcisa, tako su i žene iz Gračanice nešto ranije obilježile dan narcisa. Danas obilježavamo još jedan dan, još jednu manifestaciju održavamo u nizu aktivnosti koje radi naše udruženje u svrhu promocije zdravlja žena. Mnogi će se upitati šta je to narcis, šta on znači. Do sad, ovo je treća godina da mi održavamo u gradu Gračanica i svjesne smo da smo postigle velike rezultate, da su mnoge žene upoznate, da smo dobile nove prijateljice, upoznate u stvari sa svrhom podjele narcisa. Narcis je cvijet snažan, prezimi hladnu zimu i u proljeće prvi procvjeta i simbol je snage i hrabrosti i ustrajnosti. Tako isto i žene, onkološki pacijenti, odnosno žene oboljele od karcinoma dojke, koje mi jesmo to udruženje, nakon teške dijagnoze ponovo se vraćaju u život, dobijaju novu snagu. Naše udruženje je za 2 i nešto malo više godine postojanja uradio dosta ovih humanih aktivnosti, odnosno sve humane aktivnosti koje su u kalendaru karcinoma. A dan narcisa se obilježava u stvari da bi se podjelom ovog lijepog cvijeta dalo uputstvo, praktično savjet ženama da idu na redovne kontrole da bi rano otkriveni karcinom bio izlječiv. Tako jeste, karcinom nastaje diobom ćelija, mi ne znamo ko će ga dobiti, ali znamo da ako se na vrijeme otkrije, izlječivost je velika. Primjer su i naše članice, mnogi naše članice. Obilježavanje dana narcisa jedna je od prilika da se naglasi potreba prevencije i njezine mogućnosti. Jer ako se rak dojke na vrijeme otkrije, mogućnost njegova izlječenja veća je od 90%. Obilježavanje dana narcisa podsjetnik je za provođenje redovnih preventivnih aktivnosti.